Le problème des arbres. Les arbres sont toujours demeurés nos amis. Dans la forêt profonde où le ciel les a mis, ils n'ont jamais cessé de sourire à nos peines et de prendre leur part des souffrances humaines. Quand nous sommes enfants, quand nous sommes petits, dans la chair de leurs flancs sont faits les petits lits où nous dormons. Nos yeux se rouvrent dans la joie des printemps radieux où le soleil flamboie. Et nos rêves sont pleins de ces enchantements qu'ont les arbres heureux dans leur recueillement. Puis, quand l'enfant s'affuit, quand la belle jeunesse nous grise de sa flamme et de sa hardiesse, quand, pour marcher gaiement dans les sentiers humains et regarder sans peur les rues de lendemain, l'homme que le destin ténébreux accompagne rêve de se choisir une douce compagne. C'est encore le tronc des arbres d'alentour qu'il prendra pour bâtir sa cachette d'amour. Dans nos maisons, ce sont les beaux arbres qui mettent le feu réjouissant où nos fronts se reflètent. Et quand la dernière heure, enfin, sonne pour nous, lorsque nous prenons place au divin rendez-vous, dans ce cercueil que nous offrent les arbres, comme nous sommes bien couchés pour notre dernier somme.